Santa tapogau' te selama jomai to. Dadi iate tallu, umba bala tapakuanni te. Cocok raka ke kami misa' te, kamu to lima saruan tu a'pa'? Te da'dua iyo. Kami te misa', kamu te a'pa', te to lima saruan le. Oh, da'dua iyo, iyo, iyo. Oke, oke, iyo. Iyo, umba-umbanna mo. Mopa pamidirangan to. Sementara berlangsung persampanan, pemirsa. Iya. Jadi ma'sampan bai, tapi mohon maaf ini kita tidak bisa terlalu dekat karena banyak sekali darah di sana. Ada darahnya, pemirsa. Kita pelanggaran kalau terlalu dekat ke sana. Nanti kita diusir dari Google. tidak kuat. Makanya, sini ku masalah terus ku mendisting-disting. Oh, iya, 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 iya. Iya, kurang tu malam tu lihat sa, terpilih sama aku masa balik mente situ. Tertarik tu pas. Jadi, rakai kami panampu. Messa kedo na panampu. Ele, ele, messa kedo ki panampu. Le. Iya. Ele, messa kedo panampu. Messa kedo ki panampu, messa kedo ki uma. Apa mula itu? Kena anu aman tu ki messa kedo ki. Ah, tadi na. Oh, lamba salu, wah. Tae ku malayona lamba salu na lasa. Mandalle wai. Tidak sampai di lutut itu air tadi. Tallan kia, takut itu. Tallan. Takut tu boleh tallan, tar kan senorong. Ah, takut kan bana tu. Mana kau takut na tallan no. Tae senorong e. Ah, iya na tasik takut. Mandalle na sola nama me panina ada dua lamban. Pasti na tandai tu tumak takut tallan. Malu ku me cerita na. Jadi na pukara na ko messa kedo na panampu. Kentana mo tu tana tandai norong pemirsa. Jadi messa kedo panampu. Iya. Masuk pada angin aku messa kedo na panampu. Oke. Iya, mataku tallan. Beli rokok dulu, guys. Eh? Boleh ngambil kopi. Tintong raka. Tintong kopi. Weh, bahaya lima reket TV, pemirsa, udah mau rar. Iya, kira. Wih, tiasan juo. TV sudah apa? Baku ben ko piso ni ben na. Sudah disempurnakan ke dalam kili. Abdul Galuh, salam sama Nenek Uni perempuan. Oke. Salam, bosku. Apa mau ko kulampaki ke patiroangko nona? Sama Om Bapak Upi. Oke. Selamat, bosku. Apa kopi? Iti, ayo. Oh, iti. Oh, no, no, no. Oh, den duka tujuan. Ini ayo, kopi sekarang. Apa? Oh, siapa ya tawamu? Oke. Yo. Oh, lobet mo te HP ta, pemirsa. Oh. Oke, kita jeda dulu sebentar, kita cas dulu sedikit. Nanti kita lanjut.